Hi guys, hi everyone, welcome back to my YouTube channel kwakhona to another video. Okay guys, ngesenzayo apha sivulula iwulu. If you are new to this channel, you know what to do. Please do comment and like and also subscribe. If you are a regular, no kaloma papa, you already know but zandoni share comment so that sizokwazi ukukhulisa. So iwulu yethu sayivulula iwulu yethu namhlanje sayivulula ngabani? Cindy Makhathini. Cindy Makhathini, she's an influencer, waziwa ngebhodi yakhe, unomzimba omhle kakhulu ke. I think why take under the knife. Okay ke uCindy Makhathini guys, she's been trending. Uqale watrendiswa yinto yoba uke waslida kwi-DM kaJackie Phamutsa. Jackie Phamutsa masiyamazi sonke, the famous author lo ubethethe Romeo Khumalo noBasetsana Khumalo. Into yabo ya-escalator to a court, waphela uJackie Phamutsa egwetshwa i-house arrest ngenxa yezinto azithethileyo encwadini yakhe ngolantuka ngendoda kaBasetsana Khumalo, uRomeo Khumalo. So ke uJackie uye wa-expose ulantuka uCindy Makhathini, but we do not have files ezitshoyo uba mhlawumbi receipts ezitshoyo uba okay ebeslayitile kwi-DM yendoda yakhe uba makahlukane nendoda yakhe. So after loo nto ke trende ngaloo nto lo mntana uCindy Makhathini. Cindy Makhathini was involved in a car crash. Imoto yakhe but ebeyipake ngaphandle Sasol, eyipake nje ngaphandle caba khange ayikhuphe, andazi khange ayikhuphe egiyeni or andazi kwenzeke ntoni, but ke omoda yakhe iyayazi omoda ke guys, yazihambela yayongena shwa ngaphakathi kwilantuka egaraji. Yangena ngaphakathi egaraji, yafika yadamage izinto ezingaphakathi egaraji, yaphula ii-glasses. But ke ngoku enye into sham that is good ngesi story sikaCindy, ebengaselanga uCindy Makhathini because ukuthi zithathiwe i-blood samples, so khange kufunyanwe tywala emzimbeni wakhe, which is ebengekho under influence. It's an honest mistake, izenzekele nje. Abantu bathi ke akwaphela ne-72 hours uJackie emonishile ngendoda yakhe, then boom idibana nale lantuka nale accident guys. So siyamvela kakhulu Cindy Makhathini shem, siyamvela kakhulu. This is life, izagqitha with sorrow but ke long ngalimelanga because kube khona nomntana omncinci, but ke khangalimale. So guys, we meet to another upload. Bye, thank you so much for watching. You know what to do. Please subscribe if you forgot subscribing. Thank you, bye.